hore na ka jeno ebe o ka lebella dife ka hare ho lenaneo lena la re ntsha lephola. Tlaleho tse hlahang difemeng tsa Natala di supa ha Basotho ba tshwarwa ka bongata difemeng tsa Natala ka lebaka la ho hloka ditokomane ho seng ho tshwerwe le ho ahlolwa ba bangata le hoja dipalo di iso tsebahale ho rialo Mathato Mokotjo e mong wa basebetsi ba sebetsang moo ka mora ho kwalwa ha difeme tsa Lesotho. Monghadi Montodi Maswetsa o re bohle ba ka fumanang ba le molato tlolong ya molao tse amahangwang di dithunya tse seng molaong kapa ba le banyathebe le ditho tsa ditsi tsa tshireletso tsa naha ena ba nkwe e le marabele ho ba le sethunya se seng molaong le masafilone a ka supang kapa hona ho bolaya ditho tsa tshireletso tsa naha ena ka tsela e tshwanang le bona ba nkwe e le marabele. Mme re tla ke re tlo kgokganya puo jwalo le yena Monghadi Montodi Maswetsa re tle re utlwe hore na ebe o reng hodima taba ena wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika. Ntlha e nngwe hape eo ka e lebellang ke hore Basotho ba 420 ba tla fellwa ke mosebetsi ka January ya selemo se tlang ha feme ya Hippo Keating e tla be e fokotsa ka lebaka la ho kikitlela ha mmaraka hobane AGOA e sa ntjhafatsa kontraka ya tshebetso le mmuso wa Lesotho. Mme wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re tlotla re kgokgohanya puo jwalo le Monghadi Tshepang Nyaka Makakole. Skebe wa ya kae kapa kae dula le rona o tlo di utlwa hantle ha di se di hle di qoqwa ke ba di tsebang. He weso nna ke mametse sale mo ya se gawo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela malane wa fitileng ke bile ke le se di la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tshwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tshwa jwalo mamela Putsalatso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika kwano mohaleng sentse rena le Monghadi Tshepang Nyaka Makakole re tle ke re utlwe e le mongodi e moholo wa F2 hore na ebe o tla di beha jwang jwalo ka se re utlwile hore Basotho ba 420 ba tla fellwa ke mosebetsi. Nyaka ra wa moela nano la re ntsha lephola o seng ha ka jeno. Ke a leboha Mokoena ba mamedi le tsamaisa ba dumela ntate. Ntate ha re ke re qale mona fela ho motho ye ka bang o ile a e ba ditsebe kapa ha utlwa hantle Basotho ba bao ke hopolang hore ba kanna ba fellwa ke mosebetsi ka January ba tla fellwa ke mosebetsi ba ne feme e kwalwa kapa hona le mabaka a mang. Ke a leboha Mokoena a na te feme ha e kwalwe ho latela mangolo a o re a ngolletsweng ke bokamedi ba feme. Bokamedi ba semena e sa le bolla ho tloha dikgwedi tsa mariha ba re bolella hore ho bonahala diwotara di ntse di nyehla mme ebe ba bolela hore ho latela boemo bona bo teng ba na le diotara tse ka fellang ka September fela mme September o tla hopola jwalo ka re ne ntse re bua hangata mona hore ke kgwedi eo AGOA e ne fihla tshebetsong ka yona. Mme batho ba rekang ba ne se ba le letwe hore ebe ka morao ho September kapa ba ka bona diotara tse bang di ka tseba hore ebe di tla be ntse di le Lesotho ka morao September ebe ba ka nna ba kenya diotara hobane jwale ba tseba hore AGOA ha e sa ntjhafatswa ehlileng e bolela tlokotsi ho bona e bolela hore ba tlo lefa ka boima dikgafa tsa ho kenya diphahlo mane America. Mme mo ba sentse ba bontsha hore ba tlo tla ba fokotsa basebetsi ba 400 hang ha kgwedi e nngwe ya September e fela. Empa ba hlaba basebetsi ka mangolo ntate ya re ha kgwedi e fela e be ba hlabile ka mangolo tjhe ba tshetsitsanyane ba
a tswang ntate empa ba ke bantsha 400 femena ka ofela ena le 200 ka gola le metsunyane ka bantshelela ile gore re nke gore 200 ya ba ba fihla ba fokotsa ha bana ba itse ba tla fokotsa halofo hantle le 400 ya ba fihla ba fokotsa a mararo wa utlwa ha ba ntsha mararo ba sa setse ka mahlano yanda gona jwale ba re ngolletse ntate ba re jetsa ba bile ba fa le letsatsi re ka la 25 January re tla re fokotsa basebetsi ba 420 ha je re itse femene na le 800 e theoile se le 500 tsela ha o ntsha 400 ko bolela hore e se le ka tlase ho lekgolo basebetsi ba se ba tla masebetsa ka mona ba se ba tla ba ka tlase ho lekgolo mohlomong ba tla ba 80 kapo 80 a metso e be mehlano jwalo kapo ho ya ho robo kapo ka tlase ho bono wa lehlileng ho be mokwedi ile go tabe kgolo ntate ke yona ena ya boa yona e re ntse re lla ka yona ha re rela mmuso re kopa hore gona le jena re se re hloka monga dikgomo re se re hloka tona kgolo re shebena a tswang le tsona ka nete ha re bone sisinyo batho ba ntse ba re sebedisa tsa bora dipolitiki taba ena ke yona ntate e tsalang hona jwale mme bona ba sebetsi bana ha ba tloa mona go latela nako ena ya selemo kapo hore ha ona batho ba ka dulang fela ebe ha sebetse ba tsamaya ba ya Natal ka mane ka Afrika Borwa ba Basotho ba fella Natal wa le jona mo di family le monate yanda ditaba tsa Natal ka fela re di family di ngata ka mo di bakeng tse ngata fela e hlileng Natal e hleng e tletse ka difeng jwale ha ba fihla ka Natal ka mane le teng ho lla sephati Basotho ba tla ba ikutlela ka morao mona ha o bua le bona ntate bona go jwang ka mane e hlileng ho mme batho ba ne ke bona bana ba tloang mona no so sheba gona femeno no ya hipoliting haeba e se 800 jwale se tla ka tlase ho lekgolo nna tabe nna e bolela tlokotsi e jwang ka bomane ba e bolwang mme re ntse re kopa sentate hore batho ba nang le lentswe mmusong ha ba tlisetso ba ne jwale gona re utlwa ka letlalo go ha ba ntse ba re soma ba ntse ba re gwaka ba ntse ba etsang geu gona re utlwa ka letlalo yanda mme ba sebetsi bano ke ba palamang ditekesi ke ba dulang malaeneng ke ba rekang ho ba isukudi ke ba rekang dithefing tsa motseng ke ba rekang mabenkele kapo bomang kaofela ba lefang kgafa ntho ne boela o koduwa mokwedi mme re e boletse re le basebetsi hela ntho e tlang mona e mpe re kopa go le re utlwe tloellang ho sheba tabena ka leihlo la dipolitiki hobe ke tsona ditaba tseno mo mokwena wa eso mme taba ye ntate e reng kgodisong ya moruo ha e le mona jwale re se re elellwa hore na e se e le makgolo a makae a dutseng malapeng ditlola tsa molao tsona di reng hobane jwale wa utlwa ho tlabe ho so sena lekeno re dutse hae kaofela e bolela tlokotsi mokwedi jwale ke re ditlamorao tsa yona ke tsena tse sontso o di bue tse sontso o di utlwa tse o tlang o bua ka tsona tsa Basotho ba neng ba Natala mme le bona ba ka male kapa ba utlwa gore ba tshwara ba bang ba tla ba le tswaba ha tjhe ha re ba bang ba tshela nokeng wa bona pula di qalelletse hona jwale ke mang jwale mo tlang o utlwa ditlaleho tse ngata fela tsa batho ba tsitseng nokeng ba nkuweng ke metsi ke mo tlang o mang ditlaleho tse ngata fela tse ka reng tsa batho ba neng ba ileng ba bolawa ke lefu ba ne ba ya kae Natal metsi nokeng ba tswa Natal ba tswa Gauteng ke mane mo tlang o fumana taba yane neng ya thekisetsano ya batho e phahama haholo hobane motho e mong le mong a kala utlwa fela hotho ai kae hona le letho o a tsamaya ha fihla mane o fumana hore icon taba tsena ha di kena mona jwale o sa le ka hara kgahlepe ha di ya taba ha sa tseba na o etsang mme maponesa a neng a thekisetsano ya batho ntate ha o ka wa lata mono a sebetsang taba tseno ba tlo o etsa mathisapelo a tshabeyang a etsahalang ka Basotho kapa ka batho kapo gona taba eno ya thekisetsano ya batho na e bolelang le hore na e ngata ha kae hore ke ntho e phelang
ipakelwa fela ke boemo bona ke na gona jwale ke mokwena ha re dula mona mafelo re le malaeneng fela re sebetsa difemeng tjena jwale difeme di kwaba o tlo dula o etsa mo gobane le difemeng tse ding ha o tlo fola gobane go be onye go a se tsheta ka ntle honye go di difeme kona o tlo dula o etsa mo dula malaeneng motho wa tsamao ya ha o ya hae o ya habo e mongwe sia dintho hona mona o le ka ho tshela ya Natala bane wa tseba ga Natala ke nga ditla teng mosebetsi yona ke tla o fumana fela jwale bothata jo hana ditokomane tsa ho sebetsa mo ha o fihla ka mane phahla keno ha o ka wa sheba maranga mona tla go bontsha go maoba ka hara toropo e nngwe ya Natala e kgolo Durban mono ka po ditoropong tsa Durban mono bemba mono Mazulu a tlile ka motse ka o fela ba tlile ka motse ba phahla ntho nngwe le nngwe e reng ha o Maafrika Borwa maoba mona ditshwantsho tsa teng di teng mona di ntse di matha marangrang mona go ke boima bo tshosa mme tabeng ena ya mobuo ntate jwale ka ke se bontse rona batho hana ba tsetsang ka difemeng ba palama dikoloi ba dula malaeneng ba etsang na e bolela eng maputse mane ka selemo se seng batho bana ba dula malaeneng hona le nako ba neng ba dula mahala beng ba malaene ba re kopa le dule e le gore ka nako o fumanang mosebetsi bonyane bo sontse o dula ga ka bana ha moleleka o gona ke maatla tla dula mona bonyana ha a dutse mo o a tseba gae ha kala fumana mosebetsi le yena ha a sebetsa o tla mmona ke gae motho ne ke na wa tsoa sengwe ya mosebetsing wa o tla mmona jwale ba ntse ba etsa jwalo e le gore le gona mona mathero mona ge ya boemong bo ke a leboa ntate ha re ke re phethele fela ka hore le bile monyakweng Mofokeng na ho fihlela hara tse ding e ne hlile ile ona taba ena ya tlhokahalo ya mesebetsi ena le difeme tsena tsentseng di kwala na ho se ho ena le karabo tseo le seng le di fumane kapa le bona e ka re hona le letho leo e ka ba mmuso o se o tlisitse loto hara tse ding tsa ditletlebo tsa lona na le ho thotse tu mme o tlo hopola re ne ka ga e bua tabena mokwena mona gore mmuso wa sisinyega ga go na le ntho e re e etsang e ka re yona ya gore ebe re tlo tla re ya seterateng re tlo etsang kapa re ra seterateng mmuso o tlo sisinya o bo ukwe ka re wa sebetsa ga e ka feta fela tabeno kapa ya thola rona thola tu mme gona jena ga ke bua wena go thotse tu ke mpa fela maobane ke ne ke le tharelotlhe ke le mafiteng e ne lokela gore ebe ke bile kopano mme ga ke a tseba go ba kopano le ba gaeso le ba neng ba setse ka matshelo ka mona le bona ba setse ba tshwere ka boima ba sa ke go ya kopano fela ke nna neng a lokela go ya kopano ya gona ka go fela ba tshwanetse ba sebetsana le taba tseo jale go lo tlhopha gona go etsala jwang ke gona ke tla utlwa go ba gaeso gore na ba di tshotlhile jwang le gona go bua pele jwang na etsang jwang a le mo jale go se go thotse se ka go ganga gona letho le kileng la etsagala re tla wetsa pepe re lo kopana bekeng yona ena mo re tla go sheba gape ape gona re yang pele jwang Mofokeng re lebetse nako haholo ntate re tla nne re sale ditaba tsena morao ho utlwa hore na ebe ho tla ba le letho kapa re tla bina ra shwelella ke lebile haholo nna tsa Mamedi wa Putsalatso ya Moafrika yo re sa tswa gogwanya puo le ena ke Monghadi Tshepang Nyakanyaka Makakole o ne a re fa le hore netefaletsa hore ba se ba fumane mangolo a Basotho bao ba tlang ho fellwa ke mosebetsi Mamedi ntumella ke tswele mona fela ke ne ke lokela hore ke tshele borogo ke lebe ka mona ka Natala empa re tla khutlela ho bona bao ba Natala re tswele mona fela re bone hore na re le ba hokae ke Putsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo Ndade ya ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tlhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tlho jalo mamela Putsalatso ya hao ka marangrang ho www.moafrikafm.co.za
.co.ls o le hohle lefatsheng. Mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika e re reng ke ntlha e nngwe e latelang ke tle ke tswele mona fela kutlo rena be taba tsa ka di nepaetse ka mona. Ha tsandadi e re ha ile mona ke sa mo utlwi ka mona wena mo mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika. Re tle re tswele mona ke bone hore na taba tsa ka di tla tsamaya ka tsela eo ke batlang hore di tsamaye ka yona ho seng hona ka hare ho lenaneo lena la re ntsha lephola. Ke batla ho kana jwalo le moetelepele wa kanana wena momamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika. Ndade re a amohela ntate lenaneo la re ntsha lephola ho seng hona. Ha re qala ditaba tsa rona ntate maobane ka hare ho lekgotla la setjhaba o ile wa ema ka ntlha ya tsamaiso mo o neng o bontsha ho se bohlokwa hakalo hore jwale ebe o tlatla ditulong ebe o sia ho thusa Basotho mesebetsing ya bona letsatsi le letsatsi o supa dintlha tse mmalwa tse o reng jwale parlamente e bonahala e mometse hodima dintlha tse itseng. Hala ono ile wa supa dintlha di fentate tse o reng jwale o bona parlamente e sa re letho ka tsona empa Basotho ba ntse ba senyetswa. Hleke o le wena le modimo wa leso ka bophelo jwale nna le serame le mamedi wa Phutsalatso la serame Ndare o go le se ka direct ngwane se ina ke bona le sekodi se ke go le tse nna ke a le bandare mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika re kgogwanya puo jwalo le moetelepele wa kanana ya Basotho ke mong hadi Teboho Mojapela wena mo mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika re ke re qoqeta ba le yena mona re ke re qoqeta ba le yena mona wena mo mamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika me maobane o ile a supa ka matla hore ha ke bone ho le bohlokwa hakalo hore jwale le ha ke kgathalla le ho rata mosebetsi wa ka hakalo empa taba ena jwale ya hore ebe parlamente e bonahala e sheba ditaba tse ding fela e sa di sebetse ha tjhelete tsa setjhaba di ntse di jowa le ho nyafuwa e thotse ke ndade ya ngwana mme ke nana ka utlwana ntle le wena ngwane so a re sa se na WhatsApp nda twaka a re hlakile ntate a re hleroele kgabong ke ne ke re ngwaneso e kgolo bophelong ba motho e mong le e mong ke bophelo ngwaneso Lesotho batho ba bolawa letsatsi le letsatsi ke seo motho o dulang o lla ka sona parlamenteng empa mmuso wa rona o bona la mafu ya Basotho go ona e le ntho fela e senang taba jwale ke ne ke ema ka ntlha ka maiso maobane ke re na ebe go molemo hakalo hore ha dintho tse ntle tse ka mo bolawa ha batho e le lelomolo mmuso wa Lesotho le naheng ya Lesotho go tsua ditjhelete fela jalo ka 1 milione e nkueng ke motlatsi wa tona golo o tsamaile go ile ka yona bogatsi le ge bua tjena ntate le mamedi wa Phutsalatso yanda le ntho di ngata tse tsalang ka twa ka tseo re sebele go ne mo se Mosotho ya ka dinalang gore e tla re pusong ena ebe setšhaba fella ka tsela ena tseo se langa yona go ne ka batla fela ha o lebeletse gore go iso ditshebetso setšhabeng mmuso wa rona o re makhansela go gatla thole ditshebetso ditsing tsa bona ba kene ka go RFP ntate re ka bua ka ntho tsa botemo gona jwale go ke ntho tse ke bega diteka tse belaetsang tse sa tswele Mosotho molemo ntate wa ka le mamedi wa Phutsalatso ka lebaka lena o tswa ka e le wena batho ba modimo ha
nna ke tlo ba taba e leng gore go engwe mona ke parlamente ka tsamaiso ya parlamente ka motsamaiso wa parlamente ka motlhatsi wa hae gore jwale batho ba bang ga ba e parlamente ga ba iponagale mme taba ena ke taba nnete e fale gobane batho ba kgethetswe ya parlamenteng go emela setšhaba le go etsa melao jwalo-jwalo wa ba ditšhelete ka sealo di alo empa jwale ga e ba re ka re ge bapisa tshenyo e tswang ke batho ba saeng parlamente ebile ba feletsa setšhaba bogolo ba bona motlhomong ke a nagana jalo ka nna jwale o sheba mmuso ona na o tsenya tšhelete ga kae gore ga e ba motho o kgona ke detse masome a mane ka kgwedi fela bona ka letsatsi kapo ka beke ba sebedisa dimilione molemong wa bona le malapa a bona nna ke bona mmuso ona o sena thasello ya go thusa basotho ke yona taba ka pelene ke le go yona ntate gore ebe o ka etsiwa jwang gore go košelwe dintlha tse botlhokwa go feta tse dingwe goba ena ya gore maparamente a e parlamenteng ke taba e teng empa o tlamona go batho ba tshwere ke maima a gore ge ya parlamenteng ge ya lwana ge ya galema ge ya eletsa ge ya lae ga o na ntho e tsarang natso ba nele basotho ba kgethile RFP ntate mme ba etsa ntho ba e ratang ke bothata ba ko ba gore ntate bana yandata ya ngwana ha o nepaetse kapa wena o bona e ka honeng ho ka ba molemong wa Basotho e ne e ka ba hofe hobane o bua tjena e le hobane motsamaiso wa dipuisano a ne a ile a hla a ema ka matla ho bontsha hore hela bontate ha le tsotelle mesebetsi ya lona wena o bona ka ha hantle ho ne ho lokela hore ho etsa hale jwang ha le se le tlile mosebetsing ka parlamenteng ka mo na le serame le mo mamedi wa puselatso wa tseba go letse ngwaneso nnete re e bue re tloele go sa oa go ya parlamente wa gona ba bang go etse ke phenyo ya nako gobane basotho ba kgethile RFP ka dipalo tse ngata mme dipalo tsena tse basotho ba kgethile RFP ka tsone RFP e bapala ka tsone gona re na dipalo mogolwane wa ka ge tlaka le tsa legalo ba ka tile magalo ba kwetse magalo e le gore e se re emetse ngwana mme se le 2028 ya ba basotho ba tla ithapella gore banka ba iketsetse molemo empa e le teng motho le motho o tlamea etse se letsolo la e le mone yang sona ke bona basotho ba tletse ke papadi ya mpe molwana ga o tloa dipolotiki empa eke ke kopa ke tswa ke re ntate waka ga e le parlamente mo teng ke batla go tlhapanyetsa gore gona le re bue go gopola gore ke na le nyewe ke kentseng ka gotlhe ya gore mmuso o na o tlwaela go ipha dithanna goba ke tsholo ya molao le molao modimo fela ke ware batho ba kgethele go ikeletsa go gata ka ditšhelete tsa setšhaba empa ke seo se teng ka feleng go bua ke na ngwana e le gore nna ke le motho ke mpa kere go molema gore ge rute basotho gore na gore ba tsabaisana ga bona gantle ke go ba tsebeng ba efeng ba seke ba etsa eng ke mane mo re reng thuto ke yona e le gore ke seno tlholosa bophelong ntate waka ga o bona re sa e parlamente ba bakane ge tswile ka maasala ka magalo gore re ya setšhabeng ge se rute gore polotiki e molemo e na le nate modimo fela ga e ganwa gampe e tswalela setšhaba ha re betela fela ka hore mafelong a beke ntate re ile ra bona o tshwere mokete wa ditletle mona o tshedisa batho na o ka re ba tlahle ba etse seo o se labalabelang ka selemo sa 2028 ke a le bona le serane hle ngwaneso le bona tle re kgethileng ka botsena o tsena ngwana ntate nna batho ba tseba ke tlola Afrika Borwa ngwana ntate a se le ntho e patwa ngwaneso e le gore ke mpa fela ke tla ke thusetsa ka mo ka Lesotho so o tla bona batho ba batla nna motho ga ke ka gala ke tla ke la dipolotiki tsa Lesotho ke tla fela go tla tlapela pontsheng jalo ka Ponce Pilate ga batho ba rata go sotleya ke la beng ya bona nna mo go ka ngwana nna ke o ba thusa ka go ba ruta yes ba ke ne ke ba ngwana ntate empa re bone ba teng ga ba thola batho ba ba letsang dintho tse ba batlang go ruta wa dikgetong ba fetoe batho ba modimo ba ikgethele ka mo go ba ratang mo tsale ba sa le balla e le gore nna mo go dira ngwana mme ke o ba go ya polotiki go re lokile ina ga tse modimo mme ha ka ba tla banna le basadi ba ditaba ba o re bone ne ke sa bona gore ba ka re tlosa bona ba re ya mane ke bona bone le khutso ya ne ba taba ya bona le go tsena ka nna ba se tona le gore ba ke le lwa bana ba bona ge le le tso ba utlwitse o itlhagalelo wa bona basotho ba eme kao fela Lesotho South Africa and elsewhere ba lo ngodisetsa dikgetho tsa 2020 mme re ke empa e golo gape ke gape thapelo ya ka gore re le bapolitiki ba Lesotho a re ke go kopanyeng mo le mo matšhaba sena se a rwaneng tlhe gobane e na o tlhaola re fonalane ga e tle go thusa ngwana ntate ke bone ba bangwe ba utlwa botlhoko gobane Lesotho ka golo dipedi di re bana molwana waka ke mana a dikabo ke makongrese jale ga o nka ka mona ka kongreseng ba kwatsa makongrese a nka o ka lwana ga o ka ka manaseng ga ona mo ka ba ka latala machina teng a tloa
ya la khitla le so ke tla re go tsang ke na go tswana mme imba go phetelelong hape ka gore ha re kopaneng ba tla pele ge re lokiseng di kalang tse teng ka po o se utlwane ka po di go re ntse tso ka fela mo le bongwa khotso ha ka ba le khotso ka tla gona gona ena le fetole mo lana ka mo le bongwa motiane a ba la ngaka se motiane go la ba ngare ba tile ba ya na tshireletso ke a bona Adam Japela hle re le buile haholo empa re sena nako re tla bona hore na ka le leng re tla boela re tlo qoqa re teba ka ditaba tsena jwang e ba le letsatsi le monate ntate mara madimo a tshireletso go disa phutala so jalo ba bona le mane dikgomo Mamedi wa Putsalatso ya Afrika yeo he ke moetelli pele wa kanana ya Basotho SR ke Monghadi Teboho Mojapela o ne a ile a hlaema ka matla ka hare ho lekgotla la setjhaba maobane a supa hore hai taba hore jwale re feleheditse ba bang ho molemo hore re kgutlele mane setjhabeng re nne re kene ka hare ho metse ho ba ruta le ho etsa mesebetsi e meng hobane jwale ke bona ka mona re feleheditse ba bang o di ba hlohantle hore ke a botshelela Mamedi o dumedisa ka lebiso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Senior Superintendent Sedimo o re komiti ya ditletlebo tsa setjhaba ka sepolesa e malala a laotswe ho thusa setjhaba. Modulasetulo wa PAC o qhadile kopano ya la bobedi la beke ena ka lebaka la bosiyo ba mookamedi wa LNDC. Basotho ba tlilo fellwa ke mosebetsi ka bongata ka lebaka la ho sentjhafatse teraka le akua tsena le tse ding ha o ra botshelela ena le halofu ho fihlela nako eo haibe e tshweu khotso o kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bonta le dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga drop ya Masehu ka wo di so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tshotse ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti na nka fumana di 32 kaopela mme ke le ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha le tse effect go bosa ka jwalo ntate bua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso e 32 ho reka letsetsa *111# Vodacom Lesotho's best network Mamedi wa Putsalatso ya Afrika ke se ke mathile ka lebelo re se re le ka hare ho di ofisi tsa bolipi kwano Lesotho kwa male sentse rena le monghadi re thabile mpahama re ke rutlwa ho rena ebe ka jeno Basotho ba ka lebella dife la dempa mara wa moela lenano la rentsha le phola ka jeno ntate ke la boraro bekeng ebe Basotho ba ka lebella dife le wanda ke kopa ke dumedise Basotho ntate ka kgetholwa ke dumedise ba mamedi Putsalatso ya Afrika tabe go hlomphe le wena ka nnete ke la borao mme re tsoha lesedimo le kwae ke ka go thadibaka dibakeng tse ka go tjhabela go naha empa le hlakile ka mabu a fokolang dibakeng tse ding tsohle na le jwalo o utlwahala ho le mahareng ho isa ho phola ho teng hona ka moya o tsang go le bobebe go hlaha le boya bophirile ke hlalosa lebesane hore mohodi o ka bona dibakeng tse ding tse ka maluting haholo maluting ana a bohareng ditsa maluting a ka botjhabela ho naha ha le ntse le phahama ntate go ka lebella hore lehodimo le tle le kwahele ka go thadibaka haholoholo dibakeng tse ka botjhabela ho naha mona le monyetla o fokolang haholo o se se fana ka 20 fela go ngwa mafafatsane mona le mane a ka kgamang le diadiadi le ha o le jalo lebelletse ho tlo tshese bakeng tse ka mabalane empa ho be mahareng tsa ho futhumala bakeng tse ka maluti a ile moya o ka lebella ho ka o le bobebe o isa e ba mahareng ho hlaha bo bophirile ha re sheba maemo a motjheso ga le sane go bona ha Maseru e ka fihlela 28 mmoho le Mofetwane Mafeteng e ka stana le Berea ha ile Mohaltsupi e ka fihlela 27 mmoho le Leribe le Bothabotse Putin e ka ba 26 ha re matshana ka maluti go bona ha tshwatsa se ne ka o mang 25 empa mokgotlong le thawatsa ka 24 o tsebo e tla sana ka tsweleng tsupileng le semonko e ka ba 20 a motse o mo la tsane ha re sheba ke shebela pele ntate jolo ka ha sa le re bua ke lebeletse hore go shebo tshisa o twa ka jene
isa letsatsing la nna la bohlano haholoholo dibakeng tsena tse ka mabalane. Mme letsatsing la Moqebelo ho bona ha monyetla wa mafafatsane o ba hodimo haholo, mme re lebelletse hore mohlomong qalo ya teng e ka ba boholo ba dibaka e ka ba tloha bosong kapa hona bosiu bo selang letsatsing la Moqebelo. Ha e le maemo a motjheso re lebelletse hore a ka theoha ka tsela e ka hlang ya bonahala a lebaka lona leno letsatsing la Moqebelo. Ke ka mokgwa ke ne ke tshwaretse Basotho ba mme dintate hoseng ha kajeno ke a tshepa Basotho ba tla ba letsatsi le monate. Ntate Mphahama re leboha menahane ntate le wena sebetsa ha monate. Ke kgomo ntate. Mameri wa Phutsalatso ya Mo-Afrika eo ke monghadi Rethabile Mphahama o theoha ka diofising tsa bolepi Lesotho mona, mme o re file tseo re ka di lebellang. Ha ile mona a se a hlile a re file jwalo e re ke tle ke mathe ka lebelo. Ha ke khutla ke tlanyelwa jwalo ke se ke tshwere mohlomphehi mohlophisi e moholo, re tlo utlwa hore na ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ebe ka jeno o di bona ka tsela ya mofuta ofe. Moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete, kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o letsetse nomoro e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. Mameri wa Phutsalatso ya Mo-Afrika ke khutla jwalo metsotso e tsheletse ka mora hora ya botshelela, mme ke se ke le ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo. E re tle re mathe ka lebelo ke monana bele re utlwa hore na ebe o di bona jwang. Ke la boraro bekeng ntate ebe ka jeno ka hare ho setsiketsi o di bona jwang. Dikgomo tseo ntate ho jwalo tate ho ya ho ntse ho sakafala Lesotho mona batho ha ba etse baneng ba ile ba tsitsisa Basotho boiketsong ba dikgetho. Ha ba hopotswa makabunyane a bona a re ba lwantsha bo tsekelele ba araba ba sa tse. Ke dilemo tse 3 re ka bone phethahatso ya moho wa boiketso ba dikgetho. Re mpa re bona boitshwaro bo sa tlwaelehang ba maparamente a mmuso ba ho ngala lekgotla la setjhaba. Re bona maeto a teng a nkwang ke matona a sentseng ditjhelete tse neng di sa hakanyetswa o hona Minister Lethola ena o mometse. Re bona matona a hanang ho itokobeletsa parlamente ka dikomiti tsa yona o re ka nnang ra bona letona le tse le paramisitse mahinra ya sepolesa ka morao le iswa komiting e le tlhokang. Ha se matona fela a sa fumaneheng ha hlokwa le ke komiti tsa parlamente. Re utlwa hore le diofisiri tse kgolo tsa mmuso di fumaneha ka thata ho tlule ya komiti e leng lekhale e sa sebetsa fela e ngodisitswe boteng ba yona mosebetsing o lokelang hore o bolelang hore o na le matsatsi ao e leferwang ho palama ketše fela e sa ka ya fihla setereng. Ba haufi le ditaba ba se ba di bareditse ba re tshepiso e sa tswa etswa maobanyana mona ya hore mmuso o fumanetse batjha diterekere le thepa ya tsona e se ka jeme tse baneng ba tlotswa melemo ka sona fela ba rokwang Batswana magetsana
hore ba tlole ba tsutulane ba tlohele ho tlotlolla basemphedi ka seboko sa tlhapi. Kwana Amerika mo bohanyetsi bo leng bo kgamisitse dithipa le motlisisa ho tswela pele ka puso bo kgamme mokgwa wa setjhaba e le setlamele le sebopele diuwile le wa dipele ka mora matsatsi a 40 ya ona. Sekgolo se senyehile ke ohlotse bathuthubaneng ba hlolwa ho lokisa ditaba tsa naha ya habo bona ba thabetse ho thusitswa ha Trump ba swabile ba mashere. Ka mokgwa o jwalo bo mosatsebeng ba ikemeng lekaketsa ba supa kapo bo siyo ba tsibetsile ba utlwile hore ditaba tsa hae di sotha ke bookamedi ba ditsi ka sepheo sa ho silafatsa setjhabeng. Ka mora ho kenoha ha bookamedi bono mo tlile ka tse tswang jwalo ka ba neng ba sebedisa phuthaditso ena ho kunyela beng ba bona dipolitiking ba seng ba le ka thoko ho yona jwalo ka mafofodi a lahlileng ke mona. Theko e Donald John Trump a leng yona ka mora ho kokobela a le monyenyana leno la bohanyetsi le la bookamedi ba BBC e phuthaditso ena ya Modimo e fihlelang jwale ka mora ho tswa ha mafofodi a neng a itimetse maraba a sa tsebe le hore maraba a ona a ana thuso hobane ho lwanelwa ke Modimo ya kaletseng mahe Jehova Modimo wa makgotla a Israele. O ntse a tswela pele ho kenela bobodu ka hara mmuso wa mafofodi maparamente a mmuso a se a bile a ana ho tsebisa ka lephethong la setjhaba. Jwalo ka ha re se lena ke lona lentswela ya ho ntselele le tsela ya moetlo. Ke ratella kgotso ya Jerusalema ke nehela dira tsa Israele le baputana tsena ya Modimo ka tsaka. Dimo a diotse ka bofofu le ka lefera ka kgolo le ka motaola o di sona le ka ba kgona go tsaka Israele le putana tsena ka Jerusalema. Long life, long live. Long live, mohlomphehi mohlophisi e moholo, long live ntate. Shalom alaikum khotso ebele Basotho bohle morati wa ka. Alaikum shalom ntate, ha o be jwalo. O bua. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo ke mohlomphehi mohlophisi e moholo ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka yena mme o di bona ka mo a di bonang ka teng. E re ke mathe ka lebelo he ke tle kutlwa hore na ebe mme re maketse busa ena o se utlwile jwang yena o se utlwile jwang wena mo mamedi wa mo Afrika. Le wena ke dumela o ntse o se utlwa le wena o se utlwile wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika empa he re kutlwa hore na ebe mme busa o se utlwile jwang wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika. Metsotso ya rona me ka heso re fela le 13 ka mora hora ya botshelela o ntse mametse sa sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba putsalatso ke e kgolo wena mo mamedi wa mo Afrika. Tsebang ya hore dikipa di ntse di fumaneha ka bongata kwano putsalatsong ha o hloka fela sekipa sa putsalatso atamela kwano Carlton Center mokatong wa bobedi ka nomorong ya 216. Mme re maketse busa. Ndade frana. Ke a tshepa o tswile hantle mme. Ante tsana se ka meleng ka. Ebe o se utlwa jwang sa kajeno? Ndate se sa kajeno. Utlwa haholo se bua ka ho hloka botshepehi. Batho ba le fela ba ka batlang ho sebedisa ba bang
gore ba tsebe go fitlhela ditaba tsa bona ka kotlolong ntate se supile moo ditho tse ding tsa mmuso ona di ileng tsa etsa ditshepiso setjhabeng ba sebedisa setjhaba hampe gore setjhaba se ba kgethe empa ka morao ba se ba kgethe ya ba ha ba phethahatse tseo ba neng ba di tshepisitse setjhaba ha setjhaba se ba kgopotsa makgabunyane kapa batho bana ba thona ka maseferetsane tafoleng tsa barui ba re ba ya lwantshwa ba re batho ba lakatsa puso re bona ha matona a itshebedisetsa ditjhelete tsa setjhaba dikgapa tsa Basotho ka mabaka a sa utlwahaleng moo ba sitang hore ha ba ile ba tsamaya ba kgutle ba tlo fana ka ditlaleho hore na tjhelete e sebedisitsweng molemong wa eng e ka tswelang Basotho molemo mme ha ba bitswa ke dikomiti tsa diparamente ba hana Sesotho sa modisana ntate Serame mme taba eno e bonahala e se ebile e tshwaeditse le bahlanka bana ba tlase bao e reng ha ba bitswa dikomiti tsa parlamente e be ba ya hana sebetse ntate se bua ka taba ya mmuso o bonahalang o tshepile setjhaba o sita le bona batjha go ba kokobetsa bohale ka hore o ba reketse diterekere tseo re sa boneng go fata magwati gwa tsona makgobulo a tsona batjha ka morago ba thetswe ka diterekere go thwe ba ye go sebedisa dibanka tse seng ka gare go naha ba ke bo fumana diterekere tseo ha ba fitlha dibankeng ba fumana gore ditaba ha di jalo ka ha di ne di bolela ha di bonolo hakalo dipelo tse mono di fapane le tseo bitsweng ba ka iphumana diterekere ka bobebe mme taba e mo bontsha o se tshepahale setjhaba BBC e leng e nngwe ya matlo a bophatlalatsi bo teng ka hare ho America ke e nngwe e ileng ya sebediswa hampe ke bona batho bana ba sa tshepahaleng ba batla ho kutisa ho fihlela ditabatabelo tsa bona jwalo ka ditalatso e ileng ya sebediswa jwalo ka putalatso eo batho bana ba lefela ba batlang hore ba e sebedise hampe ho fihlela ditabatabelo tsa bona mme Basotho ba tla hopola hore BBC ke e nngwe e ileng ya lelekwa ka hare ho naha yane ya Burkina Faso moo Captain Traoré a ileng a hlalosa hore a kannete lona jwale bophatlalatsi ba lona ke ba leshano empa meha tshwana ya ona le kgutlele ha bo rona e le hore batho bana ba ratang ho fitlhela ditabatabelo tsa bona ke bona bana bo tla ba fumana ba rata hore ba kene ka hare ho diputalatso hore ba tle ba atlehe ditabeng tsa bona ha ba qeta ho atleha ba ya nyamela ha ke tshubetse na ntate Serame ha ke le bua wa tswa mme buisa re lebohile haholo mme e ba le letsatsi le monate ke le buile haholo ntate e ntse o tla hantle ka ha bo melele e ntse o tla hantle ntate dikgomo Manedi wa putsalatso ya Afrika yeo heke mme re maketse busa ena o se utlwile jwalo e reketswa le mona fela ha re khutla re tle re nke ntlha e nngwe ba o thepa kapa o reka online ba o nyetleng wa hapa dimpho tsa beke le beke tse tshwanang le grocery voucher, petrol voucher le e-wallet 15%
dimpho tsa kgwedi le kgwedi. O ka ba mohlodi wa Smart TV, leeto la batho ba babedi ka hare ho naha le tjhelete ya boleng ba 10,000 malodi. Re leboha Visa. Eba karolo ya bahlodi. Thepa ka karete ya hao ya FNB Visa kajeno. Tap into greatness. Le tlisetswa ke FNB Lesotho le Visa. Moafrika FM ke phuthalatso no re masetsa ke serame tau Moafrika mona ke kopa ya moelwe na ndade le ho etsana kana tshore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. Mamedi wa phutsalatso ya Moafrika e re renke ntlha e nngwe re ke re mathe ka lebelo kwa mohaleng sentse rena le monghadi Montwedi Maswetsa wena mo mamedi wa phutsalatso ya Moafrika re ke re tlotla re gogwanya puo le yena ditotsa le gotla la setšhaba di ntse di phunya se tshwantsho sa molao o tisang le ho bona hore o taba ena ya batho ba fumanang ba na le dithunya tse seng molaong mme o ile a hlaema ka matla ka hare ho ntlo yeo ya bakgethwa ba setjhaba. Ntate Montwedi Rao amohela phutsalatsong ya Moafrika ho seng hona lenanong la Rentsha Lephola. Ntate le ditho tsa lekgotla la setjhaba le ntse le phunya se hlomathiso kapa setshwantsho sena sa molao o hlileng o tisang le hona ho bona hore ba fumanang ba le molato tshebedisong ya dithunya ba di batla di kotlo tsa bona kapa dikahlolo di ba thata kapa di thatafala ho feta ka molao o ntsong o le teng. Ha re ke re qale mona fela hore na setshwantsho se sa molao ntate se shebane fela le ba ka fumanang ba le molato ditlolong tse e le hobane ba sebedisa dithunya tse seng molaong kapa le bohle ha fela motho a fungano a le molato tshebedisong ya sethunya le haeba se le molaong se setshwantsho se sa mo hapella. Ke a leboha ntate sebediso ya sethunya hampe ha se ka bona mane se molaong kapa se le molaong ke yanda batho ba se dithunya ka molao ba de ba ile ba sa soma ke mapolesa ha o entse kopo e jwalo ba lo ba tsambiseng kwana o tsena motho yo tshotse mo di ke mo tra go fita hore jwale setšhaba le morena ba netse ba ga ka ke motho ya itshwereng jena na jwale ditaba tseno no di ya tloga mo no motseng mo morena go a fitla go morena wa setlhogo e le gore morena wa setlhogo a tsebe gore na batho ba tshwere dithunya tse molaong le ka ga sebaka se wena ikarabellang mo sona ka marena gae na ke batla go fita go kweng ka gona ntate batho ha o dithunya ka molao mapolesa a o dirisa gore ntšhena ke ntho kotsi ya bolaya le ha go le go fa yona ntho eo o tlo sebedisa dinthong tse pedi fela ke gore o itshireletse ha o le teng e ba jale sepolesa se gole le wena bo tla le ha ga go ama se o tla le ha ile o ke wa fitla ka pelenya ke a be ya nda ke o re o fa se thinya se o itshireletse wena le la pala ha o le tsepa ya hao ke palo tse empa jale bona gore tsena na ha o wa sheba o fumana tsenya tsena jale re sebedisa go bona basadi ba le bana ba go jalo ba tsile ka tsona re ka di boisana ka sona gore motho e bangwe ha le tsitse ke mo nga tsana ya lo sebedisa jale a se utlwise taba eno ka yona ke pele ke se thunya se molaong jalo se ha se sebediswa hampe ke tlola ya molao ka bona dikotlo tse o ne di share ka tsona di teng le sa sona di tsena tsa tse molaong ha di sebediswa hampe le tse seng molaong ka bona ke hanya ona ni tshilo ga a ka di thunya ba se sa la tsena ma ile kana le diputela tsenga ba kana sa se thunya jale ile motho ha a fita ka mona ka go fetile a dikla tswe di ya magolo a matlano o lo nka hape se molaong o lo bona hape ba fitile o tla shawa a fitla ku di ya magolo a matlano e o je ba dithunya ka go fela jale hanye le lo bona ba ke na le kolo tse di nyolowe le taba ya gore motho ya se nka se molaong ha bona fela ona o itse o la ile ka ba o la ka se le ka hlolo ka pantele o finke fae e be siyo go tsile go motho ga ka funa ka se molaong fela ke kongo di pe ha gona ntse ka bitsona di pakeng mo
empa jwale le yena no ya tsa le a ene o se sebeditse hampe kapa ka tsela tse itseng e ntse se le molaong ha ke le magotla a shaba mabaka na butlwa jwale mabaka a no le wona ko wona a tsaitsa to na moatlhodi o fana ka solo a isa ditseleng fana le molao wona o se o le teng o bontsha gore a dikatlholo tsena tse o bona le go tse fana ka tsona di fika go tshadisa batho metsentseng tsa molao ka ditsela tse seng molao le ka tsela ka tsela tse molao sethunya se se tsamayeng e pepeswa ka fela go na le ga batho mabaka a o fitileng ka ona o se fitileng ka ona a faola ke mapolesa ona o se sebedisa jwang le ha o se bolokile se go wena o tshwanetse le go sebedile sebakeng se bolokileng mo o tsebang wena fela bo bana ba kike bana ba bapolola ke sona ba tlhela ba bana ba bapala ka sona ke dipallo tseo di tsiyang ha re fula dithunya tsa molao ba gona ba tseng na molao empa tsela ena ya o e hlalositseng ha motho a etsa kopo ha o sheba dipolayano tse batlang di nyoloha haholo ka tshebediso ya sethunya morao tje o ka re boholo ba batho ba nang le dithunyana ho ntso o latela yona metjha eo ya hore motho a qetelle a fumane sethunya kapa o bona ka ho so ho etsahala jwang enda ke ho shi o le tsara ngwana wa le kenanga le go la re dire bona ditaba tsena go ka se ba tsena tse se molaong maponesa ba tshwara batho jale e le ipontsha ya di maponeseng bona di ya ba bona maponeseng tsona tse se molaong ke tsona tse karolo e nngwe ya maponesa a sa itshwarang hantle a di nkang a o ke a di tloba ba na maiteko tsa molao ka tsona ke mpeo re se go me se mo tsa go polawa ha e zona na diteng di thunya di tsaya mela tse ka ba masina se di na se metna anda mo maponesa a ba ba ditso tse ke nela a fumana ba ba bona ba maponesa ba fane ka sona o bona ditso tsena tsa molao ba ditso tse ba bang ba ile a kwana ditime ba ile e tlo le sa molao ka o fela ha ba ke ba go tla ba tla se bona ba go tla ba bona ha ba ke ba go bona ba go tla Afrika Borwa ke tsona di tla tse le di konsuwa le ka magotleng ka bona ka sa go tla go tshikira dipontsua e nyametse ka go lo go tla le tsaba ena ka go yona e sentse ke la tsa ba ba bona ha e ba maponesa a ngiri tshikane se molao a di botse go bona le le tse nyamela gona go bona taba ya go di go le pontsua ke na e ka pelo le khotla e nyamela gona ka go teng ka mo na jwale se na se le sona sa ba fela ka tsela ya le tshepo go batho ba ba beng ke batho ba molao le teka taba ya nngwe ya ileng wa e supa ntate ke hore ha o ka fumanwa fela le Safilone le ka le banyathebe le ditho tsa tshireletso le Safilone le jwalo le nkwe le gabele o no hlalosa mmo ke solalo ntate motho yo le mosefo sa tshireletso o ngile sapa le go se go ya motho se imo no ati ha o futa go ne no ka motho ka ya motho tse e le go ya na ka se thunya o ile go le rabela le sa committee de defense ko tsana se go le ba mme se ke ya ka le bana ba go la ba se ba tile dipelo gore ba sute motho e ba tsaya hantle ke o se go ne ya motho tse ya go la ya na ka se thunya yeo sa ba ha ba bona ka hona lo na mo ke wa sireletso ge mo se se bela ga sona se dira tsena le se tsire le gona le na ka ka re empa le ba ba se pa go one ka se tsaya e ba se pa gona le se ba go bela ka gona le gona ditsela le mo go tsana le yena gona o bula ke se tsena sireletso di tsote le da sireletso mo di kopana le yena mo ke a sa ba se tsenya mo so mo ba go para le a ba ba se tsenya mo ya da ba ya mmuso re bua ka magotla le tse di amana le tsona a sa bone o iswa kae ka e botsa ha tswa bo no a e di tse go ba ne sa ba yelo phepetsa na lo so ni ba re le bana ka go ne ya bona yo ka tokelo re ipite mbatlalo le go tshile ba mtshile tsala anda ha re phethela ka taba ke ena maobane le lela modula stulo wa komiti ya PAC wile a qhala na ka jeno e a dula PAC anda de plesi a ena go dula e se re ka toro le diprofene di le teng gore re tlang sa di samale le ba ditse ka di samale le de ha re se ba ditse ka di samale le dio mo dia studiana nta a tote ba tswa a sentse era ba ka tlalo empa le mo go bona lang ba sanka ba sena tirita no mo
re tlameha re ba bitse ka disamane le nna ba bitsa mono no le betlong ka kana ya le tla ha ga re ba a sana ka bopaki ka pele go di tla bona le go fa ditaba tse re lahletsang mono le se ntse bo dira le tokelo ra a fa kwa lona ke tso sa di go tse re ne re le ka di balea mme le mpa ba ka tsana gore yo tsona ba ona tshedi da te ha ina di ka ha ona di pallo re tshwanetse re fane ka la be mo go mbe ke tla re ka ba bitsa disamane tsona di ditse Dade Montedi Masetsa re lebetse nako ya haholo ntate e ba le letsatsi le monate. Ya le bona. Mamedi wa Putsalatso ya Afrika yo re sa tswa gogwanya puo le ena ke monghadi Montedi Masetsa mme o rutlile hore na o di beile ka tsela ya mofuta ofe. Wa tseba ha re fihla hona mona Mamedi ke be a khutlo e kgolo ya hore ka jeno mosebetsi re o entse ka hona ntumelle ke etse tjena. Mamedi ha se kgabola lekgetlo la bobedi se lelekela se re fihla pheletsong ya lenaneo la re ntsha lephola ka jeno mme o tla hopola hore lenaneo lena ke lenaneo le o fang ditaba tsa moraorao tsa ho le haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tshetshetha e le nngwe hore e be e fele bafuputsi ba ka jeno ebile le hakwela ditaba la hlophisetswa kgaso ke lona le hakwela ditaba mme o le boetse meng jwalo ke Seramentau ke wa Mokoena ke wa Mokotedi ha ile mohlomphehi mohlophisi e moholo ena ebile mmesa hlwane ya sa fanyeng jwalo ka mehla mme ha ra ditaba tseo re bileng le tsona ka jeno re ile ra gogwanya puo jwalo le moeteli pele wa SR monghadi Teboho Mojapela wena momamedi wa Putsalatso ya Afrika ra buisana jwalo le monghadi Tshepang nyaka Makakole ele mongodi e moholo wa F2 ho tloa mo jwale re sa tswa phethela ka hore re buisane jwalo le monghadi Montedi Masetsa wena momamedi wa Afrika re sa le bale hore ka hare ho lenano lena re kene ka hare sitsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo ba bolipi bona ke le lomolo wena momamedi wa Afrika ha ile mbebusa ena o ile a di utlwa ka mo a di utlwileng ka teng bomamedi ha ebe bo monate ba manano a tlang ho latela a ina Putsalatso ya Afrika ha nna le wena re kopane hosane le ka mo ka marandrang a rona a Putsalatso re sebeditse lona babuhi ba rona mme ke le elelletswe mme ke ananela seabo sa lona haholo ha ba diphaso di bile teng nkine le mmatso metsing ha re bele re kopane ka nqane ho hora ya botshelela le halofo ka mora hore o mamele ditaba tseo le hakwela ditaba le o tlisetsang tsona ha ebe e tshweu khotso re tla kopana le komong.